Hnub no tuaj mus tho thuv lawm, tuaj mus tho thuv deb deb puag pem tus yij nkawd. Thuv no roj roj kawg, tab sis mas muab tho ua ntej lawm, lawv ua yus ntej ces lawv ua ntej lawm. Teb chaws no mas xyoob ntoo tseem yog qab qaim xwb na. Tej saum no los yeej yog qab qaim xwb, thaj tsis txawj nto ntsis li, ces thiaj txawj yog luaj puag saud. Nkawd muab ntej rau puag tom no na. Peb ho mus tom no. No ces peb twb tuaj mus yuav tau pem roob. Xyoob ntoo mas yog heev lawm. Tej no cov lawv twb tuaj kaw kaw lawm. Peb tuaj puag nram, cov thuv yog puag nram tuaj, tuaj deb tas zog lawm, txawm txog siav kawg. Peb ho los saib seb yuav txiav thuv li cas na. Peb kuj tuaj dhau cov lawv tho tho nram hav ntawd tuaj mus, puag nram hav ntawd lawm. Tus yij kuj tias pem no tseem muaj cov zoo tho thiab rog kawg. Peb ho mus pem no peb ho mus saib seb peb toj siab tej ciaj tej thuv tej xyoob tej ntoo no peb yuav muab siv li cas rau li cas. Peb los zaum no tuaj tau sab sab lawm tsis tau txog chaw. Twb lawv laug ha, lawv laug ha, lawv laug hais koj ha. Ua cas luag ntxhi xwb. Cov nkawd tus me nyuam na. Twb twb khib khib ntwb, twb khib khib ntwb. Tsob thuv no mas yiag heev lawm. Peb saib mus puag saum ntsis, yiag tas zog. Teb chaws no yog teb chaws Naj Qha na, teb chaws Moos Pha, teb chaws Nab Pha. Tseem muaj xyoob ntoo yiag mus no na. Peb tuaj txog, lawv coj peb los mus saib seb cov thuv lawv tho seb zoo cas. Tsob ntoo no loj kawg, loj tas zog. Tsob ntoo loj tas zog, lawv muab tho yuav cov rog rog xwb, tseem liab ploog no cov kwv tij na. Rog tas zog tsob no, lawv tho mus siab tas zog rau puag saum no na. Nyob deb ces zoo ib yam no, tab sis mas roj mas tsis paub hais li na. Tom ntej no seb kuv puas rov qab tuaj lawm teb chaws no, mam li thaij rau peb saib dua na. Teb chaws tseem muaj muaj ntoo ces lawv kaw ntoo ces lawv kaw li no xwb. Kuj xiam pov tseg ntau tas zog na. Tej no los tseem zoo tas zog los lawv yeej tsis kaw li na. Cov pij no kuj kaw xiam ntau tas zog, cov ntoo ces tej ib ya li nej pom no. Tus pem toj zog no tsis yog tus nram no, tus nram no mas lawv twb kaw lawm. Ces tej ib ya no ces cia pov tseg xwb. Tiam ntoo tas zog, 10 xyoo tom ntej no lawv yuav khuv xim. Tsob no pem ces lawv ntov ua pawg ua lug, pov tseg kaw ib ya ib ya xwb. Tsob no no pov tsis txawj txog li. Peb tseem nce toj muaj ceem tag zog. Kuv yog tus thaij ces nej tsis pom kuv. Peb mus ib pliag txog chaw tho thiab tho laib thuv li cas, peb ho sib coj los saib seb teb chaws no thuv tseem zoo nkauj npaum li cas na. Tuaj mus tho thuv coj los mus rauv, peb teb chaws tsis muaj thuv. Yog li peb tuaj txog kiag tsob ntoo uas yuav tho lawm, tsob ciab xwb tab rog kawg no. Yog tias kom peb tuaj txiav tsob ciab no, tsob lub hauv paus ces yog lub no, lub hauv paus ces yog lub no. Loj kawg, tsob khaum no muab laum es tuag. Vau kiag los mus li no rau tom no lawm. Tsis yog ntsis tom yib tod, coj peb saib seb puas rog cas. Yib txawm txiav lawm. Lawv tuaj ev tas cov zoo lawm. Lawv tuaj ev tas cov zoo ces yog no tseem yog kawg. Yog no kuj tod tseem yog kawg tab sis Tsis rog zoo heev, tseem ceeb teb xwb puas ev. Ub, ib no, cov no ib xyoo twg thuv los yog ua cas? Yog qhov no ntawd dua. Koob koob seb puas tiav cas. Los tiav seb, khib seb zoo cas hauv. Ub, lawv cov ob daig no ntag. Ob daig txhib lawm. Qhov no tsis tau txhib lawm. Koj mas dawb paug xwb, ciab xwb. Tab sis rog npaum no, qhuav qhuav lwj tag lawm. Txawj zoo ib yam no xwb. Txawj zoo koj txawj zoo. Tsis lab kiag na. Plaub daim no ntag yog tas zog. Nab 60, plaub daim no. Qhov ntawd 60 thiab nab 60. Qhov ntawd 65. Yav no, tus twg toob kas ces tuaj tiav. Ces rog kawg. Tshuav li xya yim leej ev, 10 leej thiaj tau. 10 leej ev mas nkag kawg. Ntau liam tau. Rau ciab xwb tab sis txawj zoo xwb. Ces no xwb. Ib pliag kuv mam li coj peb mus saib seb peb yuav mus tho thuv toj, mus ntxiv thuv toj seb zoo cas.